No to lecimy w tą podróż. Co jest? Coś stało? Ty gotów? Ну как тут у нас дела? Все готово, Ульман? Вот, дров наколол. Володя? Все снаряжение готово. А вы, ребята? Готовы? Тогда по коням. Ну, честь. Ну что ж, думаю, я сказал все, что хотел. Теперь мне пора. Прощай. Dobrze, już lecimy w takim razie. Han wie, co mówi. Tu idziemy? Chodź, nie módl się już więcej. Tego wywiało. Gdzie jest Han? A ja bez Hana nie idę. Hello. Otworzy mi przejście. Это подвалы старого храма. Давай, забирайся. Темный тоннель. Грохот колес. Запах смерти. Так начался наш путь в D6. Мы приближались к цели... Питание, как далеко удалось Хантерову занять? Если верить карте, в D6 ведут несколько путей. И ближайший к нам через Киевскую. Попробуем пробраться этой дорогой. Киевская? Я про эту станцию нехорошая вещь. Это недобро. За Киевской раньше была еще станция Парк Победы. Была война, и киевляне завалили туннель к парку. Ходят слухи, что люди с парка не погибли, но и людьми перестали. И еще там видели какую-то хрень. Наш Артем тоже есть трошечки такой вычуленный właśnie на те rzeczy, а Хан то уж в ogóle, więc... Разумеется. Кто в такое поверит? Володя в этих туннелях... Але Хана с нами не видел, что тут ходит. И не помнит, как это случилось. Hunter. Иди же, верь и продолжай идти. Артём! Иди вперед. Артём! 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 Очнись, Артём! Очнись. Слава богу, он приходит в себя. Убери свет, ты его слепишь. Артём, все в порядке? Ты можешь встать на ноги? Что это было? Мы приближаемся. Вот и гермозатворы. Отлично, тормози. Черт, у меня от этого места мурашки по коже. To byli czarni. Albo jak ktoś woli cenie. Володя, доставай инструмент. Будем открывать гермозатвор. Артём, стой здесь и прикрывай нас с тыла. Тут всякое может случиться. Я знал, что не может у нас быть все так гладко. Поглядывайте за тылом, ребята. Так, Володя, найди схему первого блока. Ульман, глянь сюда. Сначала мы должны соединить провода, а потом, по моему сигналу, врубить выключатель. Понял?
Ekstra. No dobra, ale... Gdzież to jest? Słuchajcie, czy mi się wydawało? No przecież Han z nami miał iść, nieprawdaż? No, co jest? Upyry! Ogon! Swoich nie popalę? Nie, spokojnie, nie będziemy zużywać, jeżeli nie musimy. Okej, skończyło się. Jak to podładować? Co za dura? O ja, co mogłam się przyłączyć na inną broń, przepraszam. A czemu Hanna tutaj nie ma? To co, tylko... Tylko Artiem go widział? Czy o co tutaj chodzi? Врубить выключатель, понял? Здесь что-то есть. Что-то к нам приближается. Забей! А и так, ten... Jakoś za specjalnie starałam się. Dobra. Uszczętnie tego używać i co? O nie, to to. Anomalia, no właśnie, jak ja mam z tym uciec? Halo? Dawaj, dawaj! Czyli my wszyscy trupy! Получилось! Gotowa! Ворота открываются! Dawaj, dawaj! Suka! Nie zawodzi się! Ona nie zawodzi się! Ekstra. Dawaj, super. Ребята, my должны вырваться. Świetne. Otworzyli czy nie? Ja pierdolę, poczekajcie, tego nie da rady podładować? To jest tylko światło. No nie. Jeszcze 119 niby. Ладно, собрались. Впереди еще долгий путь. В D6 сюда. Это еще что? Черт. Темно, как у негра дома. Ладно. Давай посмотрим, что там. Где Хан? Весь хаос тоннелей не мог проникнуть за этот могучий гермозатвор. Ворота казались незыблемыми. Так, те люди, которые... мы прорвались, до нас за долго тут сидим и гадаем и пора душа. Впереди самое серьезное. Ульман, ты командуешь штурмовой бригадой. Борис, Степан, вы прикрываете этого шута. Артём, Володя, вы со мной. За дело. А куда нам так торопиться, товарищ полковник? Может, это самое? Перекурчик объявим? Такая нервная работа. Спугай полковника. Перекуров не бывает. Вперед, воины мои. Вас ждут великие дела. Великие дела? Мне кажется, что мой свет в истории... Без головы. Нам украйте снова. Mam tutaj jeszcze trochę tych. Naboi.
Тут кто-то совсем новый скелет обрыл. Может, возьмем с собой? Ну, на брюки. Увы, мама, хватит балагурить. Вернемся домой, будет зубной щеткой квартиры чистить. Да, товарищ Гейн. Teraz ciekawe, jak nam się to uda, bo pamiętajcie, że są dwa zakończenia. No dobra, tu już nic więcej nie ma. Tędy nie przejdziemy. Tu też nie bardzo. A oto pierwsze zadanie. Artём, ну-ka, pościelkaj wykluczatelami. Tu lepiej nie wchodzić. Ух ты, какая любопытная штуковина. Жаль, сломанная. Czekajcie, bo jakąś łapkę tutaj widziałam. Артём, прикорти огонь. Это бесполезно. Артём, посмотри комнату, живо. Na jaki pokój? Poczekaj. No chciałam zobaczyć, czy sobie ten pajęczynkę spalę. Okej, już coś tam słychać nieprzyjemnego dla nas. Отлично. Ты точно заслужил медаль. Ульман, проверь. Можешь метал? Нет, я не пойду. Там А, темно, и Б, страшно. Не флаши, там темно и страшно. Ну и морация, не? Эй, поаккуратней с выражениями, солдат. Это не выражение. Это сама субстанция. Wszystko zdaje się być w porządku. Ulman sobie to wcipkuje jak zwykle. Miller grozi mu ponad programowymi wartami. Cel jest już blisko i nic nas nie zatrzyma. Zwyciężamy w każdym starciu. Hunter miał rację, twierdząc, że nigdy nie było i nie będzie na ziemi bardziej przerażającego drapieżnika niż człowiek. Nie zebrałam czegoś tutaj. Ciemna gwiazda. Kademy. Fajnie, że się chłopcy cieszą. Jeśli tu jest pomiot, znaczy jego ktoś tam metnął. Fuck. O, już się skończyło palić. Все спокойно. Что ж, лучшая оборона — это нападение. Владимир, Артём, не суйтесь в пекло. За мной. Товарищ полковник, не могу сражаться в такой рабочей обстановке. Вот тут воняет так, что уже нюх отбило. Это от твоих шуток. Okej, okay, gdzie jest moja broń, którą sobie wybrałam wcześniej? Raz. No nie chcę tego. No nie, bez kitu, poważne. Pomijam sobie broń i wstali mi, kurde. Miotacz. I tamto już nie mam. Dobra, no nie, kopię w ogóle.
Mogłabym częściej strzelać, ale kurde, szkoda mi naboi. I czemu mi tu broń wcisnęli? Jestem niezadowolony. Wperiod! Dważdy nie umierać! Starości! Jak one wprawią się! Woda, ekstra. Ten też wylezą. Mamy zobaczyć, co jest za drzwiami. Okej, okay, amunicji zero. Wstawaj! No nie. Zginął. Борис! Что это? За что? Что ж ты? Степан. Оставь его. Поздно. Нам пора. Ублюдки косорылые. Боря, памятью твоей клянусь. Не успокоюсь, пока их не изведу. Проклятые твари. Так, впереди насосная станция и резервуар для сточных вод. Что за глупая смерть была? Przecież nie ponoszę winy za ich śmierć, a mimo to mam wyrzuty. Zbyt szybko zacząłem się ucieszyć, że tak łatwo nam idzie na ostatnim odcinku drogi. Od tego wszystkiego się zaczęło. Nie zdążyłem znaleźć się we właściwym miejscu, we właściwym momencie. Nie zdołałem pomóc kumplowi złapać, zanim wychylił się poza krawędź śmierci. Sam sprowadziłem tych dzielnych chłopców na tę drogę, która okazała się być ich ostatnią. What? Nasz mały oddział topnieje w oczach. Patrzę na swoje dłonie w świetle ogniska i wciąż widzę na nich krew. Dajcie mnie parę minut. No, tylko wciągnął i granat był... Niedobrze. Czekajcie, przeładujemy sobie wszystko. Jeszcze sekundeczkę. Mamy przeładowane. Ja pierniczę, ale wiesz co, nawet nie dali się z nim... zaprzyjaźnić jakoś specjalnie. Nadzieć protiwagazę. Ja pierniczę, no szkoda chłopa. Tak, maska. Ульман, проверь. Че, что сразу, Ульман? Несправедливо. Idę z tobą, wiesz, przyjacielu? Wszystko czysto, zachodzę! Aha, trująca woda, ekstra. Ja pójdę gляну, co to? Akuratnie, mużyki, akuratnie! Там внизу есть проход. Нам туда. Другого выбора нет.
Нет, двинули это потихоньку. Бурурка. Слышали? Чёртовы упыри, разнюхали нас снова! Осторожней! Jakim cudem? Proklęcie, ogonь! Prawie mnie ubił. Вот она. Эта дверь. Чему ведет туда шесть. Мы на месте? Похоже на... Jak znajdę jeszcze jedną broń, to wymienię. Mogłabym się cofnąć i tą dwururkę wziąć. Zażyli mnie upyr. Ona zakryta. No, a daj chłopitka. A tu do nas co? Bronirowana dwierz. Ладно. Давай посмотрим, co tam. Tak, точно. Nie, może to można jakoś podobać. Artyom, odsmatryj komnatę, żywa. Czekajcie, co ja mam zrobić? Coś nacisnąć? Dwie nule. A, do tego pokoju iść? Nie. Odszukaj tajny kompleks wojskowy. Osłaniaj Władimira. Gdzie to jest? Nie... No tam mamy iść, ale coś mam odpalić, prawda? Все в порядке? Отлично. Мы попробуем до тебя добраться. А ты тоже поищи выход. Удачи! Powodzenia, jak zwykle. Ekstra dziura, czyli będą te szczury. O, fuck!
Ej, to wygląda... Co ty, krabopająki? Tu by się właśnie ogień przydał, nie? Ja pierdziu! Co za... Gdzie? Co? O Boże. No przydałby się właśnie ten miotacz teraz, tylko mam niby 137. Ale chyba powinnam to jakoś pod... Kurde. Nie wiem, jak to zrobić. Powinnam chyba jakoś podładować tę broń. Jak ją podładować? Ona by była idealna. Kurde, nie wiem. Mam iść w prawo. Co za impreza. Lecą, nie? Fajnie. No to nasi. Co ja mam tutaj? Nie wiem, czy to... Co to miało być? To jakoś... O mój Boże. Tylko nie wiem jak, bo na F... To po prostu bateria i nic więcej. Mamy, kurczę, no przecież mamy, ale jak to zrobić, to nie wiem. Tam coś jest, mogłabym tam wejść. Apteczka akurat się przyda. Mamy notatkę. Słyszałem już opowieści o tym, że budowniczy metra wcale nie byli pierwszymi, którzy zabrali się za drążenie tuneli i galerii w podziemiach Moskwy. Ukryte przejścia pod ulicami miasta istniały już za carów, ale i tak pracujący przy nich robotnicy natrafiali podobno na gotowe jaskinie i tunele, będące tam już od niepamiętnych czasów. Ich bezimienni twórcy odeszli tysiące lat temu, a ich nieskończona sieć korytarzy nadal wiedzie znikąd donikąd.
teraz setki pokoleń później, ja kroczę tą samą ścieżką jako ostatni z żyjących. Jedna apteczka. Tak jak zawsze było pełno apteczek, tak teraz nie mamy. A nie, jedna. Czy tam się opłaca? Może ja tam nawet muszę iść, to wejdę na górę. Zobaczę, dokąd to prowadzi. To tutaj by było fajne na sprzedaż. O Jezu, wyjdzie jakiś badziew z tego? Pewnie tak, tu nie ma co tam wchodzić i zapraszać. No dobra. Kurde, nie mam pojęcia, jak podładować tamtą broń. Aha, już było coś za nami słychać. Wow. Artyom! Sюда! No dobra, ale ja tutaj będę kończyć. Dzięki serdeczne za kolejny spędzony odcinek i zapraszam was na kolejny. Muszę ogarnąć sobie jeszcze tutaj tą broń, ten miotacz, bo... Ciszy. Kurczę, nie wiem. Słyszycie? Co to na nas idzie odtuda? Serio? Teraz się zbliża? Błagam, nie. Co za... Widmo, znów. A nie, to nie jest prawdziwe. Tak, tak, tak. Эх, ты еще что? Похоже на автоматизированную систему. Я пойду гляну, что это. С диваниками нават, прошу бардзо. Ну добра, але то уж в коллейном отчинку. Утримайте се. Па-па.